Je fatala fatu lau topa ia malo to mamalu Samoa. Samoa i America nei ma fafuatu America o le tagire ni o le tatu por kalame masani i afiafi o as tofi. O le tui Atu Pea. Ia o le neitu la, ia o le a whaasaloina pere tatu por kalame tu sai o na wha por kalameina. E leo awai maile ta mai tai whaife au ia Pasadena neitu la afiafi. Ia o leo se atua ilona se tanga. Ia o le taimire nei, ia o lo whafoina nei por kalame, mai le lango su o le tatu whaatonu. Tule pa whawhatai sua, whawhatai mole o nangare nei tu la fiafi. Wo mapa anga wo e o whatasi mai le nei tu la, ia mai la tō fo e muli mai, ia vi ia le lofa mane anga le leo le tua, whatalo whatu lo topa ia molo o toma manu, e le suafa manu malo o Yesu Keriso. O lea Samoa, ia alo maia o le por kalame whatulanga ina mo tātou le nei tu la fiafi, tui Atu Pea. Ia o tōra sumana varu minuta te ene ritu la e varu usi mai lau whaafonga o le pese whaafelo atuai i lau topa ia mala utoma malu i le nei tu la. Pose masi que mai fiti pasi na sampasui Oni tamato malipi Apa lava uatonu Uatonu lau pinangalo tapa ai poipo Avane ile malo Ele anga ole tatua Etele ai ole ti apolo pe Basa pepe Ole pepe ole po Ona o le por kalame whaasaloina mo le au talavou. Ia le ngatele i tātou umalava. E au ngatele le por kalame nei e whaamanatu ina e fo i aso whanau o le tupolanga. Ai mai se lava i la tau wa luas fu maritasi o tau sanga. O le tūlane nei whapitoa la le mori alofa atu. Atua i malofa anga o le si ufafonga o le tai au fau. Na mori mana o mai ai le a fionga i a saipani le pese e whapea ave lo wola i au ngā. E mamoli e tuai alofa i le alo o hana. Wa luas fu maritasi nei o tausanga o le o sian tamateine. Ia e wha malo atuai i le atuanga le luas fu maritasi wha Manuia atu le tua. Ma mo onga a tua o malawa o le siwa fonga o le tai au fau. Ia manu au mai moa. Wha taive ia le tua. Ia o asa foi wha penei ia a tonu foi o la mamoli ele ki. O le lua sa fonu maritasi o tausanga, ia ua whaailoa ai, ia ua matua, ia po o mawhailava ia o na ola i leo langa nei independence, ia aile tu ua e pere fau tua are ta mā maritina. Ia lea o hana, ia mane ainga, ia Manuia sa pai o lua sa maritasi tausanga, whaafutai fui saipani mo le amana ia o le awhine, ia i le alofa mane anga le leo le tua, ia usimai ala o tau whaafonga, i le pesele nei ua saunia, ave lo uola i ao ngā.
Ia vi ia le tua fa Manuia atu le tua. I le atuanga o lo lua se fulu ma le tasi o tausanga. O lona winga, ua fitu afe on se lau fitu se fulu o waso i lunga le lau ele le nei. O waso lo totoe, ia o ngā le i le li peo upu o pese, na moli mawina ailo waso lua se fulu ma le tasi la fine. E valaua tuai ma le whaalo alo fa Manuia atu le tua i la sanga o le olanga. Ia e whaatasi i le tua i teimi umalava, na maliu Yesu, whatotoe ai oi le aso le nei, e te avela na tala le lei. Ia Manuia lau savalinga, Manuia le fitu a feono se lau, fitu se fulu o waso, tutusa le matausanga i luas fuma tasi o lo walanga. Vi ia le tuolo na alofa, malona anga le lei. Ia ore nei tu la fiafi. I le mawhai o na ngalo ia te tātou na i tua a o uso o tua whawhine o whanau. Hoso se tasi lava o loo a awhia i ngase ngase o le tino. O vai i le nei tu la fiafi. Ia ma le wha mai fo i o loo vevesi mai. Ia i le mawhai o na ngalo i la tau i tāro sanga. O le e wha manatu pea lava le si wafonga o le tai au fau. Le wha tau wa ina o tau i mai mapopua ngam whaing tā. Na o le atua lava le tali. Pau lava la matou whaatonga ma le au ngani i le tua. Alo whangia o tau. Se taimi o luma tātou talatala noa ai i le vaenga. O a iei mai lo tātou tino. O le hafo se au wala e whai ai. A o le atua lava ia. O le tali. O puapua ngam whaing tā. Whare mai mamau i o whare mai lata mai, mātunu mamau, mātunu lata mai, ma le nei fo i atunu Amerika o mātou au mawai. Ia whaatasi le atua, ia te i tātou umalawa. I lani tino, atua i fo i mlale nganga. O se mai ala tō whaafonga, e le pese o saunia ma o tō le nei tūla.
tali pala unitatalo. Fia ai o mai tina ai o te loa na tele Tuavao o oi lau ono I matangi mawha pea pesi mai mea whai ngata Ia la mea ina au Yesu lo mola te fia amatu mai tana whalawa re te a kono i a Talapeili mai Oklahoma. Whawhitai lava re mawhita mai. Ia whare tua i a suru i lani sua whawhitai le whatas mai. Ia o re ta mawho i a Niko Kalolo. Se iuli Niko, ia malo lava re mawhita mai re tātou Port Kalame. Ia siale and Fitawi siale. Ia malo Matafeo mana i Port Kalame alo whātu. Manuia i nei i Brisbane. Ia au se tālia. Ia malo lava re mawhita mai re tātou Port Kalame whaatulanga ina o re nei tūla a fiafi. Ia o le pesere nasa o tātou o na whaalongolongo iai. Ia vele ma vai wha malu e wha toa toa ai le ti ngai whe soa soa ni ai.
I pua ngā mawhainga tā o leo langa, o lo tātou o na ola i nei. Yeah, sometimes we say life is unfair because we don't understand which way the wind will come. But we must have a mindset that there is God that is still standing with us. And He is with us. He understands. E malamala ma umale tua I tātou whaingta. Ma pōpua ngāro tātou ni ola. E ila le whautuanga mo le tupulanga I le so. E whautua tua. Io whea tātou umalawa. Leo matua. E le taimi fo I leo wata talo tātou I le tuwhi mai. Ave ese atu nei pōpua ngā. Ave ese atu nei whaingata. You know, in faith, let's not try to pray away what is going on in our lives. Because sometimes when God used those things to challenge, you know, for Himself, to show His power and to show how good He is and how much power that God has. Is God Himself who chose that battle. Na filifilia ele tua. You know, filifilia ele tua. Ele sausa tani wa pena wha asoso le tua a matai le ai. A matai le tua. Wailoe le tua, le whatua tua te le o yopu. Whapena fo ila tātou I aso whapenei. A tupu mai whalawelave, awa ni tam whai tātou hape le tua ave ese atu nei pua ngām whaingata. Because that will show our weakness of our faith. Ai a tātou te talo le tua au mailo malosi, au mailo walo whatu noa. E wheso soani mai te au, le taimine o te alu ai. E le whatuanga le a te tātou le tupulanga. Ia, au tātou o na vave o ese mai ai I pōpō ngā whaingata o ngā lii o ainga o malawa. A ia tātou o na tū maoti I le whatua tua. O loo whaatasi mai pēr lava le tua mai tātou I taimi o malawa. O le upulari tuspa ia whaapea I le mata upu lea. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Le taimi tonu a le sa ai oi atuai Paulo ia Yesu I le li. Whamole mole. Ave ese atu sa tani maneiti ngā mai a tau Yesu. Whaatonu leina tala no Yesu. Vala au oie tala no Paulo ia Yesu. Ai lei se tali Yesu le umaloa so o mai lo maritali le a Yesu whai mai. My grace is sufficient for you. My power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all more gladly about my weakness, so that Christ's power may rest on me. That is why, for Christ's sake, I delight. I delight in weakness, in insults, in hardships, persecutions, and difficulties. Wala le tali a Paulo. Wato e tali Paulo, na tali mai lo Yesu ia Paulo. Li liu lo manato Paulo o le aila, awala le vesea ma o mea nei, le au tau fia. Lai manino fo I lava le upo le ngana wha Samuelu, le tusi lava le tasi. Una wha apea mai le o Yesu ia te au, tala lea Paulo. O lo nei o lo fatu noa e lava lea e fesosoani ia te oe. A wā o le vai e wha atu atoaina ai lo mana. Waila e tali lea Yesu. E vai. A mailo le mana o le atua o Yesu. E mā losi ei oe. Mā losi ei oe. Lele nā tātou te tūtū malo losi ai e wha o songa. Ma toftofonga. Ona sa tofo mwha o fo Yesu e ti Apollo. Ina ia pa u Yesu e te tonu o le hangsala. Yo, le alala lea tātou te taumawhai tātou te awale tatalo e sea. Awale ave sea. Let's not try to pray away what is going on in our lives. Tātou whao ngā per whātua tua. Stand, e tinga. Ai tātou te tū mau pe lava. Olo sila mai le tua. Ina ia tātou wiloa ilo na mana. Whawhela nei lo e tātou le mana o le tua. Pe a tātou mana ave ese le tinga, ave ese le whasoesa, ave ese le whalawelave. Ai tātou te wha ai e. Whape whelana e lo le teime mauai o elfi le mō le tua. Ai tū le leima e wa ai le ia te oema e wala au le tua. Whesosoani mai a te au. Na wa ai le e te I lava o wale walu ese mā lia tu lava. Ai pe e le ise me tu tonu ia te oi. Bo ngao tu tonu walo tino. Le mā losi le nao le power
po le mana o le atua e to tonu ia te oe ma le tupulanga talavo o le pesele la tai natu mo utou. Ina ia tatou toe vaai iai iaso whapene. It's like an encourage song for all of us. To all the young people out there, Samoan or Tonga, whoever you are, we love you. You know, siwa whonga tai au fo, we are your family, we love you. But what you're going through, do not pray away, but we'll just ask God to give you the strength so you can go through in life. Pestere ne wa sau nia mautou, usi mai ala autou whafonga.
Fatalo fatu ila whaafunga anga i pa ia man mamalu si o tātou atunu o Samoa o mawhai o na maua mai e tātou whaasala launga o le leti o le si ufafonga o le tai au fau. O le fo iwa toi maua le nei manoa o tātou toi whita pa ia e ilunga o pea o le ea. E fo iwa tea le so wā mali whita o le masino se te malatou o tātou laa ia o ke topa ia malo lava le ono sai. Fatalo whapito foi i le pūlenga ma le lau o le tātou le tio. Ia alumaya o nisi nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. O le atu mua tua tātou tala o le so le ua te tala loa ia i le masina whaapitoa po i lātou ua awhia i le wha mai o le kānesa ua wha ingoa ina o le o ke topa piniki ia po le Pinktober. Sa awai uma i lātou o lo ua awhia i le nei wha mai. Wo mai masani o ainga o e u fai langi le folonga ona o le nei fa mai o ti lava o le kānesa o le faletupe o le ANC i Samoa o lo lango sua ma le lango au tu le o le nei fa moe sa fa tino ina i le nei sa uninga fa pitoa i le tai ao na le la o le fionga i le tamai tai minister o le soifua malo ina le fionga fai malo tau i mai ma Kikas Towers na sa noa i le sa noanga au tu si tia tili Fagalilo o aunga o le whaamaile nei o le kānesa a o se tali atu foi ina ia vave o na fo ia ma whaititia le numero tinam tamai tai o no a awhiai. E pehi ona iai le autu o le Pinktober o le nei tausanga, together we can make a difference ia tasi i suinga Manuia. Ua silia i le luas fulu i lātou o tina ua maari liu i le nei whaamai ma o lo mai tauina pea le si i lunga o i lātou o lo a fia. O le kānesa o le susu ia o le whaamaioti lo na lua lea i le whaatulanga inga o ngase o lo a fia ma mali liwai le tūpau tamaita ai mua le ngase o le whatu. O le whiau tā ua ma le sini au tū o le nei whaamai i le nei masina. Tā ua le vave i loa wa unga Babe o na baai se fo mai ina ia siaki vaenga o loo masalumia. Ua tāpena nei la le society o le kānesa e Samoa nei i le tele o lātou whaalawiloa i le nei masina atoa o ke topa. O le whaataua ina o le whasota inga o matanga aluenga o le whaamasinonga o le pito la au a le matanga aluenga o leo whaapea i foi ma le whaaululunga o le asosi o le au whaasalalau i tutonu o le atunu. O le sola lea na amatai whaataritala noanga i se whono tanga na whaataunuina le so tanga leo nei matanga aluenga tā ua a wale longolongo puia lei o le pa ia malmamalu le atunuu i whaamatalanga sao moni ma le ato otoa mai le autu si tala i whaai unga mai le whaamasinonga whaapea i fo i male matanga aluenga o leo o le susunga ia moliei simi wa ai o le pulisiri pulenga o le matanga aluenga o whaamasinonga na sau noa le tā ua o le mana malama o le autu sitala i mata upu tau whaamasinonga pe alo tea e le autu sitala pa lia moliei e te tau foi ona sila fia e le tu sitala le mea ngata mai e le mata upu e te tau ona whaasala la wina a wae tā ua le nofo sila fia o tu uma e lua na mau foi le avanoa e sau noai le fionga i le ministan tanga luenga o whaamsinonga le fionga wha o le sa kato pau ainu i le tā ua o le nei mata upu i le so. Le sota inga le o tustala le whaamsinonga ma leo i le abatua leo whaamtalanga o mea te tupu tono whaamsinonga i mamlama tustala i lako roles o mamlama po leo i information as to what to tustala. Le nei fono tanga tāua o lo Atu Pea i lalo o le polo kalame fisosoani le malo au se tālia ia i lātou o le au whaasalalau i totonu le Pasifika. O nisi o tala o le aso nanafi o le aso mulimuli lea ua whaalau i loa ai le asosioloia le i totonu o Samoa ua mae le lātou ngāluenga o le longolongo ina lea puia lii ma le tutu i atu i le pa ia malmamalu le atunuu ia afianga o tulafono e tolu ua mae o na whaataatia i lumo le palemene. Ta whaalia manatu o le fionga i le presidente o le socioloia i Samoa whaapea i fo i manisi o le society aloia lo lātou tāwhi mamau pea le tele o le afianga o le atunuu i nei tulafono e tolu. O le teimi e vitena i se tulafono ia mare tātou whaabai
o le whaawai o le tūna whono au pito sili leo na ngō runga tatua tunu. Ia, e le tā ua o e le a whaina o ai whainga mālo o lo tūla i mai te mina. I le vai whaalo ia, o le tūlanga pito sili o na tā ua, o le iai o se tātou whaamasinonga maurunga, e tūtō tasi mai le mālo. Fionga i le li prestene o le asosialo i e Samoa. So tangata Samoa lava. O le whaavai leo Samoa. O le whaavai leo tū maurunga i la tunu nei soko se toi ngā tūlafono. So o le alau whesiringia, o le ale si stepu. E uia e le societe pe a whaapea e whaawau lava le whina ngalo malo i pasia tūlafono nei. I o leo tali atu tau la papa. O le mātou lea Matafeo i whaalo ia e mawa ai le tūlanga ia. Ia mawa ai fo i le tūlanga o whaavai. Ia mai ilo le po o ani si step pe ni si step o lo o avanoa. Ia i le tūlanga o le uipuinga lama lea o lea ia taua. A tātou tangata. Le mau le asosi e te le se a fianga o nei tūlafono i tolu e le ngata pe a pāsia ai o le paia manma malo le a fianga o le tātou atunuu. O nisi o tātou tala o le vai aso nei leana whaamanatu ai e le mitanga aluenga o leo le aso whaapitoa o leo mo le lalolangi atoa Police International Remembrance Day. Na whaamanatu ina le mitanga aluenga o leo i Samoa le nei aso whaapitoa e manatua i pe i lātou uma sa ngā lulue ma afulo lātou tautua i le mitanga aluenga o le malu o le malo o le tereo i lātou ua wha i langi le soifua. O le ala aso whaapitoa a leo e whailunga ina lava i le aso luas fulmaleiva o se e tema i tausanga taitasi. Sa uno le fionga i le komisina o leo le fionga foi awa i ili i ken kail. O le nei aso e mana tua ai la tau sa avea ma leo ua maali liu i tutonu o le vao se e tema o le tausanga umawai. Whapea i foi ma le tausanga nei. E iai le fionga pātu ativalu sa avea ma taitai leo si nia o le matanga aluenga o leo i tausanga i lua se fulu ma le ono. Papea foi le sisunga ia George Towers o le isi foi taitai leo si nia ua maliu ua tolu se fulu valu tausanga sa tautua i le matanga aluenga. Papea i foi ma le sisunga ia Talivale Joni Mangalo ua fai i langi le folaunga. Whalia e le komisina e le ngata o le nei aso e mana tua ai ma whaaloalongi ai la tau sa ngā lulue ua fai i langi folaunga ai whapea foi na toi whamanatu ai leo uma o loo ngā lulue pea i le matanga aluenga le tāu o le whaatinonga o lātou tiute i so o se vāenga lava o le ofisa o leo o ngā lulue ai. A wā le tali atu lea i mata upu ese o loo whea ngai ma le matanga aluenga i tūlanga maululunga o le whaatinoina o lātou tiute. O nisi o tala o le sofo i len whataunu i nai toi sauninga malango mauai le sa avea ma whaamasino o le whaamasinonga maulunga le afionga i a vai pule vai moa va ai i to tonu au ki lani New Zealand. Le a foi la sa ufitia ai le au pongisa le pa ia man mamalu a inga o wo mai masani ai mai se lava le pulenga o li i matamaita i whaamasino o le whaamasinonga o Samoa. Sa vea le fionga vai pule va ai ma whaamasino o le whaamasinonga whaaitu malo i tausanga e tele uma vai a o le tausanga lua fe se fulu ma le ono na tofia i e vea ma whaamasino o le whaamasinonga mawulunga po o le Supreme Court. Sa whaamawai mai le fionga i le li whaamasino i ona tofinga whaamasino i le tausanga uma vai ona o se ngase na sa ili matangi atu ai i le whaata o tolia lea o le whaleefu ma le apulsia i tofanga o le fionga va ai i to tonu o New Zealand. Na tu malo la le fionga le li whaamasino i to tonu au kilani i le asfarele na te atu nei. Ua mapu atu o ia ilona oli sanga tō mau i le whanua maliu i waiku mete i to tonu au kilani. O nisi o tala o le toa ma le tautala i le ngangana whaaperitania i luma o le tō tene o tangata o le sini autu lea o le whaatawaina o le ngangana whaaperitania i le aso na nafi i le aonga tūlanga lua o le afio anga o sale i moa. Le ngangana whaaperitania o le ngangana lona lua lea o loo whaonga ina i le aonga tūlanga lua a sale i moa whaatasia i male ngangana Samoa. O le whaatawaina la o le ngangana whaaperitania i le aso na nafi e le nei aonga sa whaatauwanga ai i le whaatinoina leo talafou po o news i le ngangana whaaperitania.
o le sini au tu o le wha moe moe le aonga o le ngangana wha peritania o lo fiso o tai umai atunu uma o le lalulangi o le mafuanga lea o le whaatawa ino le wha peritania i le aonga i le aso ana nafi. O le whaai o toi fo i mo tātou tala Manuia tele le tāpo inga Samoa wha soifo ia ma ia Manuia. Ia whaftaira wala wa fionga taua, ia tafua, ia malo lava le mole au nanga, ia wha Manuia Atu Pea le tua le tomai, ma le atu mai, ia wale whale lewina mai o tātou tala mai Samoa, i mea o le atu tupu, mea o tupu, ia ma mea o le atu tupu, isi o tātou motu. Ia o le neitula, ia o le a tātou sāwali lo o le upu wa whiriwhiria mo tātou le neitula fiafi. Ono lo iere tasi tātou porkalame o lo sauni uni mai le tula se fulu, i le po o le afi nei. E te tau o na whaia se mea. E te tau o na whaia se mea. O le matua le nao le tusi whai tau aso, o le nei aso le asa tofi, le aso mua o ke topa, lua afe lua sfolo i te tonu o Amerika. O le tusi e mawai, o le mātai o sifu ma le tonu o na whai upe tolu sifu, lua sifu ma le whangata mai le tolu sifu. O na iei leo le manatu whapea o whirwhiri ai o le whai upe luas fu manvanu i le tolu se fulu whapea o na whai mai ai leo le au na ia te ia. E te whina ngalo ea mātou te o atu e vele e se ina ia mea. Aua ina nei o liai ma le saito pe a o tō vele e se ina le titania. To uia ia tupulua pe se ia o i le sele selenga. O le atale nā o le lofa tū noa o le tua i a te oe, ua ia sila fia o na ia whaia o le whaamasinonga le lei mo oe. Nā te tū ese i nai o le lei ma le leanga, o lo o a fia ai, o lo soifua, po lo wala. Tātou te sulu whai umanawa i le tua i taimi o puapo ngā mawhaingtā. Talo sia fo ia tātou whapena i taimi o le lei. Tātou te fo i atu i a te ia, ma le vi inga ma le whawhtai. Ona fo i tātou te lei loa le whina ngaro lofo le tua i le neiola. E iei vao o lau whanua e le ao ngā. E iei fo i vao ao ngā e mawhai ona ave, ma vao le ao ngā i nofoanga e le masani ona o lai. E mawhai o na tā ua o na ola i le lau ele mātutu. Ai tāti le mawhai o na tā ua ola i le tuafa. Tā te ola fo i le tau vevela, tā te ola fo i le tau manulu. Tā te ola fo i te tonu o le tu o le lei o leolanga, ma le tu e whainga tā o leolanga. Ai tasi lava le tupu ngoro tā ola, ua na o Yesu ke riso lava. E iau i o vau e mātu i tuia. E iai fo i o vau i fefe. E iai fo i o vau e na ona tupu mai e li ai o ni ona fua. E iai fo i o la au e tupu ai te tonu so se whaatu anga. Te i lava ua ola mai, ai le te tō ina e se whai whaatu anga, pe sa lulu ina fo i e se tas. Ole papolenga e ma whai e nei vau e se, o na whaatama ia la au e masani ai, o na ola i te tonu o se whanua. O le vāo e whātu seina i le leanga. A o le la au, o oe, e ola le te tonu o le lau le ele. A to whaina e le tua. Whe mai whai upu luas fuma leono, ua tongo a ele saito, ma fua mai, o na iai lea o le titania. O le ase toi ta ngae i le o le lei ai ola mai ai maleanga. E whainga tā. E le eise tasi e fia i ola ai. Ai tele foi ta ngata ua la tō fia e ola i le olanga o le titania. E iei nisa ta ngata ua fia e ola i le olanga o le saito. A o le toi va aita toa i le alofa maleanga le lei o le tua. O i nā le tupunga o lo tā ua ola. Le ola fou wa tā ua o na iai nei i le so. O le aso tā ua tu e safari atu i le ola ua tuana. O le aso tā ua tu e vaai atu i le ola wa mai e le tua i ate oe ma.
Ma o le mea te tau ona whai, e te tau ona pui pui o tātou lau whanua, o tātou ainga, o whanau. E ala le i le lia ina ese le vao mai te tonu, ma mātau lia na fo i le ola mai o le titania e te tonu. Ia whawhanga e tā ua mātua le tupulanga. O tātou whanau, i upu e whatu saina i le saito ua luluina i le lau e le ele mātutu. Ua tātou moni mau i le tele o le whawhitauli i te tonu o whaala potopotonga, o ainga, o masanenga, o whainga uo, o taalonga, e ka lesia nuu mai tumalo. Ai o nei mea umalava, e le i te fua te tupu mai ona ua iai o le titania, ua ola mai iai. Ona ua tu ua e se tasi te tonu, e whaalavelewe airo ta ua nei ola. Mai te tau ia te tātou o na te tū whaatasi ma whiri e tā ofi le mea e au ngā. Ai liai ese tū maanga le pūlea ina ia tātou maua pēle ola while mu e pei o na māsani ai. Le ola lea mai ai Isu. Le taimi lea o le sere selenga o lea e manatu ai lea tua mo i tātou. Ina ia tātou maua lea lofa ma le while mua lea tua. Mo le lalo langi oma. E a fua mai a te oe le saito uola e, ma tupu ae, e le lau ele mātutu. E i fo le saito e mawhai ona tupu mai i tu tonu o le lau ele leo se vai. E ola mai foi, ai le ato toa o lona tupuanga. Fesosoani mai pia lava le tua i asa o lo tātou nei ola. Something has to be done. In Matthew chapter 13, verses 24 to 30, the slave says this to him, "Then do you want us to go to gather them?" But he replied, "No, for in gathering the weeds, you will uproot the wheat along with them. Let both of them grow together until the harvest, and at harvest time I will tell the reapers." Weed has been said in these parables are followers that never made it into the list acceptable the plants. However, there are acceptable plants which, when transplanted from the natural habitats, become dangerous weeds in the new environments. We still don't know how to figure out what life is all about. Life is unfair. But to God himself, he understands life clear as crystal, like we cannot see. Something must be done. In Samoa, there is so many familiar frustrations towards the colonists for the same thing. There are so many times that we clean all our backyards and then later on, we find new weeds that it grows from the back of our houses. The question is, who put those weeds there? We have no answers for that. For what I want to do, I do not want to do. That's what Paul testified about himself as a plant. He was trying to live life together in peace with God. But sin in him continued to pull him away from God. And he do and satisfied what sin is tempted him, instead of living life in the good soil. Plants brought from northern hemisphere everywhere. Even birds can bring seeds and just drop them all over the place. But this parable is you and me. The seeds that we planted on the soil, that we gathered together, that we got it from God, that we receive. Young people today, you are the one of the seeds that God has planted on a good soil. Yes, there is an excuse for what life is taking us to. Because it's not your fault why you fall into the way that you've fallen. We were born with sin, and now we are facing the consequences of what sin can do and damage our spirit. The work of love will never stop. You will continue to love,
Continue to do the works that He was calling to He the riches of His love. Care is needed when impulses to judge, to decide what is acceptable or not in our lives. Our churches, society confronts us. Often our judgment calls are transplanted, inherited attitudes from other people. Other times we contest so that it becomes important to scrutinize them. Decide what to keep in order. Will you decide to keep the new life that is growing from the new ground or the old ground? You make that choice. God, there was time come when God will bring the angels, the harvesters, to start separating the weeds. And then our prayers for you today. You're the one that remained on the soil. And the one that is being pulled out, it's not you. May God bless you. May God keep you. Ia o tō Manuia, i le alofa maleanga le leo le tua. Tātou whai u le talo. Le tua mamanai lo mātou tamavi, ia lawa fio e wha mawau lava. O lau upu wata otu atu ma le mana o lawa fio. Wha uru whane lawa fio ia nganga. Mo whaalongo longo le nei tū la ma le taimi o lo mua mua mai. Le tuai lo mātou tamapa ia mafuta mai a te mātou. I le alofa ma le anga le wha manuia le tupulanga talavou. Mai latou umalava o mafuta mai. I le suafo Yesu Keriso. Amen. Oh
embracing the idea of becoming homebodies together, it doesn't mean we have to sit still. At